Сэттэлээх Маайкыша сүүрэн киирдэ хотонтон, Элэкэй көннөрү суох, эбээ, таххан былас суох. Көрдүү-көрүү сатаатылар, куурусаны булбатылар. Саамай кыра, олус көрдөөх, тукудьулас курдук көннөөх. Элэкэй куурусабыт элэкистик сытан хаалбыт. Сибэкки хонук ааста, Илики улуннун. Үөрэн-көтөн маайа кыысча сүүрэн киирдэ хотонтон. Илики бэртуннук. Өссө 11 чоппууска. Оонуттан көрөн, болун түүтүн сохсоното кок-кок диэн кылыччаанныын ылытты. Быыка-быыка чоппуускала. Эликэ мантан иннэ элбэх